Mangkin wan saq sugul ya taun baca alhamdulillahilladzi adzhaba annal adza wa afani. Maha suci Allah. Napi aran segala puji bagi Allah yang telah memberikan tiang pelinggih kenikmatan, nikmat saq leq dalam jeding, leq dalam WC, dait saq ia petelangang ataupun seriang tepenyakit. Alhamdulillahilladzi adzhaba annal adza wa afani. Mbet tepetelangang penyakit dait teican ampun, tampun sida-sida Allah Ta'ala. Wa yuqaddimu dakhilan yasarah, dait nyeket saq tama adalah tesunatang pejuluq naen saq kiri. Dait nyeket saq sugun, wa kharijan yaminahu, dait nyeket saq sugul tesunatang pejuluq naen tesaq kawan, sehingga tiang pelinggih meleq lawang jeding tesunatang tebaca alhamdulillah alladzi adzhaba annal adza wa afani. Isiq kanden mulas saq baruq wah telang, kemuntet saq baruq wah telang. Jadi masa dak lupa. Alhamdulillah. Lamun taq napi aran ndeq tapal umpama jok muri, cukup ucapang alhamdulillah. Alhamdulillah, tepetelangang tepenyakit, tecabutang tepenyakit, dait teican pengampunan sida-sida Allah Ta'ala. Dait napi aran, ia jari sebab salah satu penyebab kefakiran. Ia sebab tejeleng, fakir. Fakir ilmu, fakir akhlak, fakir iman, fakir tabiat, fakir ibadah. Nah, niki ndeq tetakut niki. Fakir ilmu ndeq tetakut, fakir iman ndeq tetakut, fakir ibadah ndeq tetakut. Saq tetakut adalah fakir harta. Nah, lamun tekena ia penyebab kefakiran, isiq fakir harta benda jaq, arun robah diri. Arun terobah diri. Makruh tetingkles selapuq. Ia sebab kefakiran. Nuntan berencana ndiniq jari, nun berencana ndiniq jari berarti girang besengkaro belondan penuh nih kan saq kadaq hajat. Kan saq kadaq hajat. Wala yakhtassu dzikrad dukhuli lil khala'i wal khuruji. Dait napi aran nenten araq entan kehususan, tehususang entan saq ngiring napi aran bedoe terkecuali doe saq baruq niki. Jadi, ya kadang-kadang enggak munte apal. Niki adalah termasuk hadis Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis. Andin nyeken tengiring yaq tama WC, mut baca doa saq baruq, bismillah, a'udzubillah minal khubuthi wal khaba'ith. Beniat baca hadis Nabi, beniat bedoa, beniat zikir, wah pira kali, napi aran, pira kali lipat pahala tiang pelinggih. Mbit baca hadis, mbit baca doa, mbit baca zikir. Nah, seumpaman araq nyeken amalan, baca selawat ataupun baca bismillah, ndeq petok-petok umpaman. Nah, apakah yang terusang leq dalam jeding, leq dalam WC? Kanggo terusang laguq tanpa harus bergerak lisan. Dendeq kadu lisan. Nggih, kadang-kadang araq dengan saq napi aran, majdub. Majdub niki artin dengan saq berlaku, bertindak laku aneh. Saq ndeq tao tahan diri. Ndeq tao tahan diri. Sin ngemik dan beweh Muhammad, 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 Muhammad dah. Nah, sampai-sampai ye isin ndeq iniq selah sariawan. Yani tetep ngkakoq lisan nyeken saq tame jeding, tahan diri. Ada saq dendeq bae ya, nguit. Ya, be Muhammad, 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 Muhammad. Jangke kakoq lisan, kakoq keelaqan. Nah, iya ton anu sariawan. Isiq kanden luar biasa entan kecintaan tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berhubung mangkin kan akhir tahun, catetan ataupun perilaku tiang pelungguh masa setahun, adeq saq molah itungan umpama. Karena lamun amal ibadah tiang pelinggih, ya uleq mulai tesalin buku, ya adalah tanggal 15 bulan Sya'ban. Ya uleq mulai tegentiq catetan amal ibadah. Nah, laguq mangkin leq dalem bulan Muharram niki adalah sekeq jelo saq tepeistimewa siq syariat, yakni tanggal 10 Muharram. Tanggal 10 Muharram, lueq keistimewaan-keistimewaan tanggal 10 Muharram. Laguq saq paling sahih hadis nah adalah enggak naraq due. Saq pertame adalah berpuasa tanggal 10 bulan Muharram, saq kedue adalah it'amut ta'am, yakni memberikan makanan, baik mentah ataupun masak. Tipaq sai? Tipaq fakir, miskin, lebih-lebih adalah tipaq kanak yatim. Karena ye jari hari raya yatim niki adalah tanggal 10 bulan Muharram. Sai-sai mauq goap bulun kanak yatim leq tanggal 10 bulan Muharram, pire kelueq bulu saq bakat isiq imen saq begoap niki, ie kelueq malaikat tunasang teampun sampe jelo kiamat. Goap bulu. Laguq pire jaq kelueq bulu saq mauq tegoap niki, ie kelueq malaikat tunasang teampun sampe jelo kiamat. Untuk pemerintah Pemda Lombok Tengah, insyaallah tanggal 10 bulan Muharram niki, jelo Senen niki leq Masjid Agung ta. Rahim. Seumpaman pelungguh sami pribadi-pribadi umpamane ngaraqang santunan anak yatim. Baun senah masih teboyaq kanak yatim, baik saq sampun nerima ataupun saq tejauq jok niki Masjid Agung, ataupun lebih-lebih saq ndeqman. Eman-eman, riduq-riduq. Eman-eman kebeleq pahalen. Dait lamun bau endah, lamun bau, walaupun jaq nenten man tekaryang siq Deside Nabi, yakni megang puase, puase. Karena Deside Nabi nenten man sempat karyang puase tanggal 10 bulan Muharram. Isiq kanden manik Deside Nabi, "Lamun ke masih irup sampe 10 Muharram saq yaq dateng, maka aku yaq kepuase tanggal 10 bulan Muharram." Laguq ternyate 3 bulan, 2 bulan, jadi Muharram, Safar. Jadi 2 bulan, 70 jelo jari, 72 jelo. Ani nenten, napi aran? Tanggal 10 bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, berarti 62 jelo. 62 jelo lin saq bemanik pengendike Deside Nabi, ie taun meninggal. Berarti nenten bau dait Muharram berikutnya. Karena nyeken saq lumampah jalan-jalan Deside Nabi dait sopoq perkampungan sepi, nenten araq dengan. Dengan laki nenten araq. Sampe Deside Nabi bemanik, "Ya, mbe jaq lain dengan te?" Teaturin siq kelompok Yahudi bahwa gobok niki selapuqne adalah puase. Yo, kembeq nape mun pas puaseang? Karena mangkin niki adalah tanggal 10 bulan Muharram, ie taun selamet Nabi Musa oleq kejaran Fir'aun. Tanggal 10 bulan Muharram. Oh, ie manik Deside Nabi, "Ana ahaqqu bi Musa." Aku sebenar saq lebih berhak ojok Musa, karena sami-sami entan jari nabi, sami-sami entan jari rasul. Sehingga bemanik Deside Nabi, "Lamun ke masih irup sampe 10 Muharram saq dateng, maka yaq puase." Laguq nenten man sempat tekaryang. Maka tiang pelinggih sunat melaksanakan ibadah puase isiq kanden Deside Nabi sampun azam bejanji untuk melaksanakan puase tanggal 10 bulan Muharram. Saq araq sempat dait saq napi aran kenjaq kayun ngiring puase lemaq tanggal 8 Agustus jelo Senen, bertepatan kance 10 Muharram. Wa yanjiyahu dzikrullahi ta'ala, dait jaoqang diriq dendeq sampe zikir ataupun sampunang sampe baca-bacaan napi pun juaq, termasuk istighfar. Astagfirullahaladzim, masih khusyuk. Makruh. Karena leq niki adalah araq asma Allah, maka ndeq tesunatang ataupun napi aran, ndeq teanjurang yaq zikir. Napi lagi lamun yaq baca Al-Qur'an, maka haram baca Qur'an. Lamun geraqang lisan, haram baca Qur'an, zikir, wirid isiq lisan. Lamun isiq ate jaq niat ataupun leq aten doang, nenten araq masalah. Dait menjauhkan tulisan-tulisan, ndeqn araq tulisan-tulisan semacam dekorasi ataupun sediah tulis, napi aran, nulis-nulis leq dalam jeding. Tulis Bismillahirrahmanirrahim ataupun tulis Alhamdulillahirabbil alamin. Nulis-nulis. Dait napi aran adabne adalah lamun leq julun Ka'bah ataupun monyan ruen Ka'bah, haram hukum menghadep Ka'bah, dait haram hukum membelakangi temuriq Ka'bah. Lamun monyan penggitan ruen. Lamun monyan penggitan ruen. Laguq lamun ndeq monyan, umpamen Ka'bah leq niki leq rorong bireng niki taoq, umpamen ndeq monyan isiq kaden tembok, siq kaden anu, bangunan-bangunan saq araq leq sekitar Masjidil Haram umpamen. Maka nenten napi aran, nenten sampe haram menghadep ataupun napi aran, menghadep ataupun temuriq Ka'bah ataupun kiblat. Walaupun jaq jaoq taoq, laguq berniatne adalah istihza, menghinakan, merendahkan, melecehkan kedudukan Ka'bah, kiblat, walaupun jaq gambar, hukumne adalah murtad. Umpamen mangkin araq gambar Ka'bah, mun tungkeq, dengan niat maksud tujuan adalah merendahkan martabat ataupun ya winan lamun araq gambar-gambar Ka'bah, lamun araq sejadah saq gambar Ka'bah, ya sampunang sampe napi aran telenggihin. Takut-takut niki adalah mengganggu kehormatan. Sampunang sampe telenggihin. Ya, Ka'bah dan Masjidil Haram. Itu genjah-genjir. Nah, umpame niki, umpame. Ya, litun genjah-genjir dengan maksud adalah melecehkan, merendahkan, menghina Ka'bah, hukum adalah murtad. Murtad. Walaupun itu gambar. Gambar. Ataupun jarak maraq tiang pelinggih, nu jaoq jarak andang kiblat ataupun andang Ka'bah. Laguq bermaksud adalah merendahkan, melecehkan, menghina saq baruq niki, tetep hukum adalah murtad. Nah, lamun nenten araq maksud neq napi-napi jaq, hukum adalah makruh. Makruh lamun ten napi aran ya andang kiblat ataupun temuriq kiblat. Naudzubillah, ya jari sebab dengan adalah terancam ataupun hukuman paling berat menghina yang dimuliakan oleh Allah adalah ancaman terberat, nah, adalah meninggal tecabut nyawa dalam keadaan tidak beriman, yakni su'ul khatimah, rugi. Wala yarfa'a tsaubahu hatta yadnuwa minal ardi. Nah, sampunang neq sampe angkat keseluruhan napi aran pakaian. Hatta yadnuwa minal ardi, sampe neq napi aran terkecuali ya khawatir, takut bakat isiq percikan ataupun takut neq bakat isiq kotoran ataupun aiq-aiq saq araq leq sekitar-kitar niki. Lamun bekeles ataupun napi aran ya angkat pakaian niki oleq luah lawang, makruh. Wa yurkhihi qablal intisabi. Wa ya'tamidu fil julusi ala yasarih. Wa la yatilu wa la yatakallam. Makruh bagi dengan saq tame jok dalem WC, makruh ngoneq laloq dait makruh ngeraos. Makruh ngeraos ataupun ngedung. Ngedung. Ya, atau ngedung. Jauq HP, ngedung. Nah, laguq lamun ngedung bersenandung isiq Al-Qur'an, haram. Ngedung. Bersenandung, maraq lagu-lagu Al-Qur'an niki, ataupun lagu-lagu selawat niki, haram, ndeqn kanggo. Saq makruh niki adalah ngedung isiq lagu-lagu biase, dangdut Sasak atau saq lagu-lagu biase. Lamun nasyid-nasyid, kasidah-kasidah saq tesyariatang, merentan kasidah napi aran, berzanji, kasidah selawat, ataupun napi aran lagu-lagu qori-qori niki, ngedung tuleq jeding, hukumne adalah haram. Fa in inqatal baulu massa biyasarih, lamun selesai kadaq hajat, bagi jamaah laki tesunatang urut, urut oleq bawaq isiq imen saq kiri. Bawaq oleq. Tuleq napi aran daerah Tulang Kuluh nenu, bawaq. Nah, lamun jamaah bini oleq atas. Jamaah bini oleq atas. Adeng-adeng. Min duburihi ila ra'si dzakarih, yakni oleq napi aran, oleq bawaq oleq. Kembeq adeq saq ndeq kentereq. Adeq saq ndeq kentereq. Tesertai isiq istibra, istibra niki bekerem. Bekerem. Wajib hukum bekerem. Lamun, nah niki lamun. Kire-kire ndeq niniq titis peneq. Maka hukum bekerem niki wajib istibra. Ya, cerite nyeken saq Isra Mi'raj Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, luweqan jamaah bini tedait leq nerake. Nunasang Deside Nabi leq malaikat Jibril, "Kembeq jaq nine doang?" "Nah, ni adalah umat pelinggih, ya Rasulullah, saq abot bekerem." Nyeken saq meneq. Jadi jamaah bini bekerem. Bekerem. Dait urut entan. Teurut oleq atas. Lamun jamaah bini, atas oleq teurut. Lamun jamaah laki, bawaq. Dendeq urut siq gading ataupun ime kawan. Teurut isiq ime kiri. Dendeq keras laloq. Adeng, adeng, adeng. Dengan perasaan. Dengan perasaan. Adeng, adeng. Wa yantura bilutfin. Niki, wa yantura bilutfin. Yakni urut dengan cara halus, adeng-adeng. Dendeq keras-keras. Pire kali? Salasan, telu kali, dait tesertai isiq bekerem. Bekerem, istibra. Wala yastanjiya bil ma'i fi maudhi'in illa khafa tarasyusan. Nah, niki adalah care tepinaq, napi aran, care pinaq jamban ataupun care pinaq taoq ngiring kadaq hajat. Luar biase ajaran, didikan, tarbiyah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedetil-detil niki entan tajah. Sedetil-detil niki entan tarbiyah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai hal-hal saq sepele-sepele, saq kire-kire menurut pandangan tiang pelinggih, wah, ndeq perlu yaq tajah. Ndeq perlu yaq tajah, wah, tetaon. Ternyate, wah, taq tajah doang masih lueq ndeqman ketaon. Wah, taq tajah doang, ndeq lueq ndeqman ketaon. Lueq saq pengajian-pengajian, jangke longe saq leq dalem tanaq taun itung. Longe saq leq dalem tanaq taun tetung. Bintang saq araq to leq langit taun itung. Laguq care ngulu ndeqman ketaon. Care ngulu ndeqman ketaon. Kembeq? Karena mun remehang, mun entengang, mun sepeleang. Nah, ni lemaq yan bedait, yan betempuh galaksi A kance ni betempuh semenian taoq. Ni jarak gumi kance lagi. Bes sin apal. Kedaleman ni toq aiq, semeni longe, ni toq gayas, ni toq macem. Bes sin apal. Pengajian. Dalil ni jari dalil, ni taoq becerite. Manik Deside Allah Taala meni. Laguq care ngulu, ndeqn tao. Nuah hasil ya, napi aran keles. Betek. Araq malah lilaq engke ramboken. Lilaq rambok, karena besemir. Besemir. Lilaq engke rambok. Lekaq songkoq niki besongkoq njaq. Nah, oleq niki lah oleq ngulu. Niki doang oleq ngulu. Niki nyeden besok. Nah, berembe niki. Berembe niki. Engko ten lilaq rambok njaq lekaq. Hah? Tenah dong taoq ngulu, ya Allah. Seraup no ndeq ngulu. Seraup. Masya Allah. Nah, niki berembe jari. Nggih, lamun wudu ndeq sah berembe ntan sah sembahyang. Laguq merase no, wah, no, ite Masjid Agung doang taoq berjamaah, iya. Ndeq ndito berjamaah sembahyang, no, lalu bebaris. Lalu lurusang barisan doang. Karena aki napi aran, asas niki ndeq sah. Bangunan niki ndeq sah. Bangunan wudu ndeq sah, bangunan sembahyang juaq ndeq sah. Ndeq sah. Ya, sa leq dalem Al-Qur'an tesindir siq Deside Allah Taala, lueq dengan saq gombal, lueq dengan saq gombal. Ya, mun raos, ndaraq langan selen dengan laguq nol, ndeq menah teteliti-teliti, ndeq naraq, blank, kosong, ndeq naraq. Kembeq? Karena ndeq naraq ilmu, nenten wah ngaji. Nah, sehingga, masya Allah, para ulama mengkaji, menulis, ajah tiang pelinggih oleq sedetil-detil saq teajah siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan bermanfaat, barokah, yakni manfaat leq niki dunia, barokah niki leq barzah sampai akhirat. Piran taun berkah pengiringan tiang niki, tiang pelinggih niki piran taun keberkahan, piran taun terase keberkahan. Napi dari buktin berkah? Bahwa contoh leq dalem kitab niki wah tepuluq kepeng. Wah tepuluq kepeng ataupun leq lembaran-lembaran buku, mbeh kita doh selet kepeng, 50.000. Selet, lupaq. Nyeken saq ndeq bedoe sama sekali. Ndeq naraq sitaq, nenten naraq oh kepeng. Ndeq bedoe sama sekali. Mu ie tetep iseng-iseng lalu boyaq buku ataupun ie tetep boyaq napi aran lembaran-lembaran niki. Mutu taoq kepeng kesen. Kan lain perasaan, wah lupaq tepiran tejage tetengoloq. Kelebet tidap tendai. Ndait kepeng 50.000 pire laloq juluq. Laguq karena butuh tegati, mun nenten araq gati-gati. Persiapan munggah luar biasa idap, kecemoh. Ie ibarat pengiringan tiang pelinggih niki. Mangkin niki remeh, enteng, sepele, sekedar telite iktikaf, sekedar tengindeng, sekedar teantih waktu isya, sekedar tiang pelungguh lumbar untuk silaturahim. Nenten manaraq idap, laguq lemaq leq niki, nike saq tebutuhang, demen tuah nyeliliq leq barzah, leq niki, leq julun masjid niki, ie ten beridap. Oh ie aran. Ie nyesel laloq. Kadik pacu piranan. Taun menin ndeq naq sekali setengah bulan. Bilang jelo Ahad, atau bilang Minggu bae. Andin kaq ketaon, basen. Penyeselan. Nah, ie taoq barokah. Nah, manfaat jaq mangkin, manfaat niki tiang pelinggih diberikan manfaat oleh Allah Taala, dait barokahnya adalah oleh barzah sampai akhirat. Mudah-mudahan tiang pelinggih keican ilmu saq manfaat, ilmu saq barokah. Amin ya rabbal. Manfaat bagi pribadi, manfaat bagi bije jari, manfaat bagi sesama, manfaat bagi keluarga, manfaat bagi dengan lueq. Mudah-mudahan ilmu tiang pelinggih niki akan menjadi jariah tiang pelinggih sampai ya jelo kiamat. Sampai jelo kiamat. Imam Nawawi ndeqn bedoe bije, Imam Nawawi. Laguq murid sedunia. Termasuk tiang pelinggih adalah murid Imam Nawawi. Imam Nawawi, karena kitab-kitab karya-karya beliau adalah ie semut aji, ie semut ngiring pelajahan. Berembe kesenang, berembe kebahagiaan, berembe kenikmat leq dalem kubur, isiq kandan wah lueq luar jariah. Maka tiang pelinggih persiapkan diri tiang pelinggih untuk mendapatkan ilmu saq manfaat, ilmu saq barokah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasul. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibil. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulil wa kulli mujahidin lillah wa ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Ya Allah, nunas ilmu manfaat. Ya Allah, nunas ilmu saq berkah. Ya Allah, nunas limpahan rahmah. Ya Allah, nunas husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Neneq Kaji, ampun dose salah.